kembali dengan saya dengan channel Mokita Service. Halo bosku, ini kita akan masang remote motor V12. Ini akan kita pasang di motor ini. Kita cek dulu seperti apa dia barangnya. Kamera ada. Nah, ini bosku, di sini ada modul alarmnya, modulnya V12. Nah, seperti ini ya bosku, V12. Nah, ini jalur pengabelan ya bosku. Jalur pengabelannya seperti ini. Terus dia punya sirene bosku. Sirenenya seperti ini, Dan nah, inilah untuk remote, untuk mengaturnya, tombol-tombolnya ya bosku ya. Ini buka kunci, ini tanda kunci, ini untuk aktifkan di mana posisi parkir, ini untuk posisi starter. Nah, seperti itu ya bosku ya. Tapi yang untuk ini pemakaian sirene ini saya nggak pakai ini. Saya akan mengaplikasikannya dengan klakson motor bawaan, tapi pakai dua ya bosku klaksonnya. Saya nggak pakai ini. Seperti apa caranya, nanti kita akan memasang dengan klakson. Tambahannya ada alat seperti ini bosku. Nah, seperti ini adalah relay 5 pin, hananya 12 volt DC. Nah, seperti itu ya. Oke, kita akan bongkar dulu itunya, bodi motornya. Jadi bagaimana nanti caranya untuk cara pemasangan alarm ini digabung dengan 2 buah klakson yang ada di motor ini. Ikuti terus, jangan tonton terus video saya teman-teman. Tonton terus. Tapi jangan lupa ya komennya teman-teman, subscribe-nya, biar kita sehat terus dalam upload video itu yang beredukasi ya teman-teman ya. Jadi seperti itu, kita akan bongkar motornya, kita akan ngecek. Check it out. Ngapa? Oke, kita akan lanjut langkah pertama, cara pasangnya. Kita ambil kabel yang warna merah ya bosku. Warna merah ini untuk kabel baterai harus standby ya bosku ya, harus standby.
Jadi kita cek arus baterai ya dari posisi kunci kontak. Seperti ini dia cara mencari arus baterainya. Ini dalam posisi kontaknya, dalam posisi kuncinya off ya teman-teman. Nah, ini adalah dari baterai, dari aki ya teman-teman. Jadi yang kabel merah ini kita akan sambung ke kabel baterai. Nah, ini konektornya bosku. Ini adalah konektornya dari arus baterai, kita ambil dari sini ya bosku. Nah, oke, kita akan ambil dari baterai. Oke, kita akan cabut dulu. Baterai atau ke kunci kontak, input kunci kontak seperti ini ya, seperti ini ya bosku, input kunci kontak. Oke, kabel kunci kontak yang input harus masuk. Lanjut langkah kedua, kabel hitam atau kabel negatif. Caranya bosku mengetahui dia warna negatif, kita sambung dulu. Sambung kan ke negatif. Oke. Nah, oke ya teman-teman, berarti ini adalah kabel negatif. Oke, kita sambung ke kabel warna negatif. Kabel negatif, oke. Selesai. Langkah ketiga adalah untuk kabel. Langkah ketiga, kabel oranye ya bosku, kabel oranye. Kabel oranye ini nanti kita akan gabung ke output kunci kontak. Output kunci kontak ya bosku, output keluaran kunci kontak. Kalau output itu keluaran. Oke, kita hidupkan kontaknya. Kita akan coba di mana di outputnya. Nah, di sini ya bosku ya, ke kabel output kunci kontak. Seperti ini ya teman-teman, output. Oke, kasih oke. Langkah selanjutnya, kabel warna biru. Warna biru itu adalah fungsinya untuk menghidupkan motor. Fungsinya adalah untuk menghidupkan motor. Tentunya kita akan sambung ke bagian starter ya bosku ya. Starter, ingat starter. Kita akan coba cari di mana letak posisi kabel starter dengan melalui tes pen DC ini ya bosku ya. Kita akan putar ke kontak on, pencet tombol starter. Biasanya bosku itu warna kuning sama merah ya. Nah ini ya bosku ya, hidup dia. Nah seperti ini. Nah, oke, berarti
kita sambung ke warna kuning les merah. Oke, dekatkan kamera. Kuning les merah. Ini ya bosku ya, kuning les merah. Yang kuning les merah ya bosku. Nah, ini kuning les merah. Sambung ke kuning les merah. Oke, lanjut ke warna kuning, kabel kuning. Kabel kuning ini untuk lampu sen sebelah kiri. Lampu sen sebelah kiri kita akan ngetesnya. Nah, ini untuk lampu sen sebelah kiri ya. Lampu sen sebelah kiri. Warna oranye. Oke. Oke, lanjut. Kabel yang satu lagi, kabel warna kuning, itu kita sambung ke kabel lampu sen sebelah kanan. Tapi kita kan memakai ini tadi, memakai relay, biar klakson yang dua ini bisa hidup bersamaan dengan alarm. Jadi kita nggak pakai dengan namanya sirene. Jadi sirene ini kita ganti dengan klakson. Ini ada 2 buah klakson ya teman-teman. Klaksonnya seperti ini, ada 2 ya. Jadi ini enggak kita pakai, kita akan menggabungkan di klakson yang 2 ini. Jadi kabel yang warna kuning yang ini tadi, yang keluar dari modul alarm, kita akan sambung ke kaki yang pertama tadi. Kaki sambung. Oke, kita akan buat selasi. Nah, seperti ini. Oke, jadi yang untuk kabel lampu sen yang sebelah kanan, nah yang sebelah kanan ini nih jalur lampu sen ya bosku. Nah, yang warna ini, oke, untuk kabel sen yang lampu kanan kita harus mengambil dari relay ini, yang keluaran dari kaki pertama, keluaran dari dioda positif ya, keluarannya kutub positif ya bosku. Jadi ini harus kita sambung ke lampu sen sebelah kanan. Biasanya kan dia langsung pakai dari kabel kuning langsung sambung. Kalau ini tidak, kita harus memakai relay untuk menghidupkan 2 buah klakson ini ya. Oke, seperti itu. Kita akan langsung sambung. Oke, sambung menyambung. Oke, selasi. Di manakah kau selasi? Oh, ini kita akan sambung. Oke,
Oke, kabel warna kuning sudah. Lanjut dengan warna abu-abu. Dengan warna abu-abu ya, bosku. Ini warna abu-abu ini adalah untuk mematikan mesin ya, untuk mematikan mesin dari remote alarm. Jadi sekalipun dia dihidupkan dari kunci kontak, ini adalah fungsinya mematikan mesin melalui tombol alarm ya teman-teman. Jadi nantinya ini akan kita sambung ke kabel pulser yang keluarannya arus positif ya, arus positif, jangan dengan massa, karena arus ini adalah keluarnya nanti massa. Jadi massa ketemu dengan arus pulser positif, jadi motor akan mati. Jadi posisi dari CDI nya akan langsung dihubungkan ke massa, jadi motornya otomatis dia akan mati. Seperti itu ya bosku. Ini nanti kita panjangin ke pulser biru kuning ya bosku, kabel bawah di tengah bodi, Oke, kalau kabel yang warna pink sama baik ya, sama aja dengan kabel warna abu-abu. Jadi kita pakai ini aja, fungsinya ini yang dua ini adalah sama-sama mengeluarkan arus negatif. Oke, seperti itu. Kita lanjut dengan pemasangan relay untuk klakson ya bosku, klakson tadi. Nah, kabel yang kaki pertama tadi kan sudah kita sambung ini ke lampu sen sebelah kanan ya bosku ya, kabel lampu sen sebelah kanan. Kaki negatif dari kaki pertama dioda itu untuk kabel warna kuning dari modul alarm. Oke, lanjut kaki yang nomor 2. Ini kaki yang nomor 2 ini kita akan sambung ke keluaran kunci kontak ya, keluaran kunci kontak. Nah, ini kabelnya. Ingat, ini untuk keluaran kunci kontak ya, keluaran kunci kontak. Oke, kita cari keluaran kunci kontak tadi. Output kunci kontak akan kita sambung langsung output kunci kontak. Output kunci kontak itu sama dengan kabel warna oranye dari modul alarm ya. Oke, outputnya harus korslet ya. Seperti ini. Oke, sambung langsung ke konektornya. Nah, oke. Kemudian kaki yang nomor 3. Kaki nomor 3 ini akan kita sambung ke massa, ke bagian massa. Bagian massa. Bagian massa itu kabelnya warna hijau ya teman-teman, warna hijau. Itu adalah kabel massa di motor ini, motor Blade. Oke, kabel warna hijau. Lanjut, kaki
4 itu nggak kita pakai. Nah, lanjut ke kaki yang nomor 5. Kaki yang nomor 5 itu tadi kan kita sambung dengan dioda, kaki dioda negatif. Nah, harus positifnya kita akan sambung ke klakson. Nah, seperti ini, sambung ke klakson. Ini klaksonnya digabung dua, jadi ada suara low, ada suara high ya, low dengan high digabung dua-duanya, jadi seperti suara klakson mobil ya teman-teman. Agak keren ya dikit ya kalau seperti itu, seperti mobil Avanza atau Innova itu pakai klakson low sama kilo ya, gitu ya, seperti itu. Oke, nah seperti ini caranya. Klakson ini teman-teman sudah memakai relay ya, Apa sih fungsinya relay itu? Itu adalah untuk mempermudah cara kerja klakson ya. Caranya seperti itu, dia biar gampang dia hidup. Arus positifnya benar-benar diserap oleh klakson kalau memakai relay ya, seperti itu ya. Kalau dia tidak pakai relay tentunya dia akan hidupnya seperti habis baterai, dia akan suaranya out. Nah, seperti itu ya teman-teman. Ini adalah modul alarmnya, alarm V12. Oke, kita akan tes apakah dia berfungsi normal. Oke teman-teman ya, kita tes seperti apa. Oke, so yang modul yang sirene ini kita akan tidak pakai. Ini kan disambung di bagian sini ya teman-teman. Nah, tapi kita tidak akan pakai ini karena kita sudah memakai klakson yang ini. Oke, nah seperti ini klaksonnya. Oke, ini modul alarmnya. Oke, kita akan coba suaranya. Kita akan pencet warna buka kunci. Oke, seperti itu ya bosku ya. Nah, kita coba tombol hidup. Kita akan mematikan dengan tombol buka kunci. Oke, kita akan aktifkan alarmnya teman-teman. Mengaktifkan alarmnya adalah kunci gembok. Nah, dia tuh bunyi sekali. Fit. Nanti kita akan sentuh bagian ini, bagian modul alarmnya, yang ini. Dia akan berisik teman. Nah, oke ya. Nah, jadi dia pakai dengan klakson, ini. Dia pakai dengan klakson ini ya teman-teman. Klakson ini dengan klakson ini ya teman-teman. Nah, oke, seperti itu. Tapi ingat ya teman-teman, untuk pemasangan alarm untuk motor Yamaha berbeda dengan pemasangan untuk motor Honda seperti ini. Karena apa?
Di bagian starternya itu adalah arus yang standby-nya adalah arus negatif. Jadi di switch starternya itu adalah standby yang negatif, bukan arus positif seperti di motor ini. Itu aja sepertinya perbedaan dari Yamaha. Jadi tentunya itu nanti harus memakai sebuah relay ya teman-teman, harus memakai relay untuk menghidupkan starternya. Oke, seperti itulah cara pemasangan remote alarm motor dengan menggabungkan dua buah klakson mobil ya, klakson mobil, sirene mobil. Seperti itulah cara kerjanya. Oke, terima kasih buat yang menonton. Semoga kita selalu sehat untuk berkarya. Oke, terima kasih, sampai jumpa dengan video saya selanjutnya. Oke.